Man ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ lahibali ti ya ŋɔ maa, n yuli m-booni Abilai. Yɛlimaŋli, ti ŋmaala filim ka boli biɛri. Dama goonʒee mali ti pa wuna, naa ni zaŋ zali shɛli zaŋ ti tiŋgbani ŋɔ zaa maligu zuɣu ka naa zaŋ ti ma. Yɛlimaŋli, filim maa di nyɛla 1 and 2 ka di nyɛ hankali binshɛɣu din yɛn ti hankali wɔba ni yaɣa. To di zuɣu ka n yina ni n zaŋ di lahibali n zaŋ ti ya. Lala hankali ŋɔ maa di mi kotobisi ŋmanila kamani Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni ninvuɣ so ŋun tahi guli la, o tahi nyɛvili bɔbili la. To di zuɣu kuli nyɛla binshɛɣu n-tɛha din kuli yɛn gari luɣili kam ka tooi nyɛ zaa zani. To di zuɣu ka ti bɔri ni ti yihi lala filim ŋɔ maa na ka che ka sokam di di daafaani n-nya filim maa ni yɛlli ŋɔ maa lala shiri nyɛli bee ka lala. Domi filim shɛli ti ŋmaai ŋɔ maa a ka ti yuli Dagbaŋ kpaŋmaŋ ni lala filim maa di kotobisi lahi ŋmanila nosali ni nuu. Domi ka gumdi ni noo nyɛli. Domi binshɛɣu din chaŋ yɛli ŋɔ maa bi yina shɛli a ka ti yuli binshɛɣu din chaŋ yɛli ni nosali ni noo maa. Noo ŋun wɔɣi nosali o yi yina o biɛhigu biɛla di puuni ka chɛ bin wɔɣi ka so na bi tooi wɔɣi ka bi zaŋ o niŋ gumdi ni ka naan yi o na n-ti zaŋ pahi nɔbihi maa maa. To di zuɣu o gba biɛhigu biɛla di puuni. To di zuɣu nosali ni noo yɛltɔɣa ka zaŋ tɔɣi. To di zuɣu sokam kpaŋ o maŋa bee yi filim maa nyin kpaŋm a maŋa ka a kpɛhi biɛri. 1 and 2 ka nya hankali shɛli din beni. Yeah, the bad one and two.